Galaikan atong thongmani tamni mani bubagrani tifangbai Tipra mothani Dumrakari village committee ni tidulma bai kaisa oro athukuri ni jumia kamio Tipra mothani kaisa pandangkha tini o pandao phaimanjak phakya chini borom ganang MLA Bishoketu Deborma phaimanjak phakya chini West Zone ni chini borom ganang senior Tipra mothani leader taku Ranjit Deborma tai oro phaimanjak chini district ni secretary Nirmal Deborma tai oro chini YTA botomo tini o meeting ni bisingtui ba tini ni o pandani bisingtui mo amchaini jumia parani tai athukuri kamini oro 14 family ni 36 voters 36 voter borok IPF ti nya kabe CPM nya kabama bodol bisi kolokma khlai tongmani bubagrani thanchani lamao borok belaikhano bakaw habui thanchano muthangjani lama o lamano taibo kolok khlai himnani bagai borok tini smaikangui tini chini Tipra moto hapaikya boni bagai chung tini borokno khabai khukbai lamsogo Greater Tipra land no jebabe hok chung tumnan bagai chung jotono thancha mangnai oma haikai chung taibo o amchaini tabuk phano chini mo thanchani mario phaya tongko amtui juri tongtong angkai nongni bisingtui chini media rong bisingtui borok nukhai chini motho phainang thung karon Tipra sani muthangjani lama ek kaisano tongsio obongkha chini Tipra motha khoroksano chini ekmatro tuifangkha chini bubagra o bubagrani tuifang baino chung phiokjak sinai ebong Greater Tipra land bo chung man sinai hambai bubagra ayo lokon ini sini bodol hanya lamsogo Tipra mota ayo lokon bubagra ayo lokon bubagra ayo lokon